Australia. Ai o tau mawhainga le pūrenga o tangata tā whau le vaenga o Maketi, e whaasara lau Samoa i te tono o Seina, maisi atunu o Asia. Ua maua ai lo tātou o tunu le whailonga tau aloa po se award le Mekasini, po se tusi tau i whaasara launga le ati o tangata tā whau i le atunu o Seina, e tā ua le China National Tourism Magazine. O lea whailonga ua whaingoa ina o Samoa le atumotu, ua valo ia le avea mano fuanga ya ngai i eitu lisi e tā whau ai, po le Emerging Island Holiday Destination Award. Sa iei malanga tongi pau wa alele na au mai ai au malanga o tangata tā whau mai Seina, mai sia tunu o Asia. Pei ta ina tāu fia le malo, o ne le lava tā pena lo tātu o tunu. I le teimi nei, e le o noa fwa iei de pūlenga o tangata tā whau, e whaalawi loa Samoa i te tono o Seina, ma lea vahenga o le rangi. O le polokalame talua i nei o le Samoa Tourism Exchange, e ono pisi nisi tau de whai o whiuta na inga o malanga po travel agents, mai lea tunu o Seina, na malanga mai i Samoa lato sui, e awai lea polokalame whetu whai, o seawa noa e fo i atuai sui o ia pisi nisi tau malanga inga, ma whaalawi loa Samoa i te tono o Seina, mai isi atunu o Asia. O to ese tu uanga tolu se furufitu tau sanga le matua, o se tau le leo lo sa i lia nei e leo moni su enga, ini tua inga tau sori ngā tūla whono. Lo au fia i lea su enga se vevesi na tūla i mai, i le malai wa lele i whaleolo i se vai aso e le i mamawatu. Lea o lo o masalomia i e leo e tusa o li poti, na umia e lea tangata se la o malosi o se whanala i titi. O to ese o lo o masalomia fo i se ngai o inga sori tūla whono, na tupu i vailo o whaleata, lea o lo o masalomia na ia umia i fo i se la o malosi. E leo whailo ina leo pena iei nisi na afia, i le vevesi le malai wa lele i whaleolo. Ai mō le puinga o le saunga le mua le tunu o e awhea lea no fuanga, e whae e ma whaatari ei pasese, wa amata wha malu le sunga fua le nei vā yaso, le siaki ina umo ta vale e awhea le malai wa lele i whaleolo. O whaalia le pulenga le malai wa lele, ua whaia lea suinga mō le pui o le saunga le mua tangata whamala ngai, ai whaapea le saunga le mua ma le malu puia, o mea tō tino ma aseta a le pulenga o malai wa lele a Samoa. O tangata whai ngā ruenga le vaenga o le puipuinga po le security, whaata seima le langolango le vasenga o malu o le malo. O le awha tauteia ia siaki mō ta avale uma e a whea le malai wa lele whaavao malo i whaleolo, i so se taimi. Wala umanu ia se li poti le whaai unga le nava i aso i lo tātu utunu. Le whai ai o se whaai unga le kāpeneta e wha mawina se tūlanga aloa ia. Le iai o le motua upolu ni tūlanga ma ale po le state of emergency, e mafua e le wha le tonu le tise ma wha so ai, lea au nanga mana o mia tele tangata ma pisinisi. O wha iloa le lipoti a le nusipepa o le Samoa Observer, o le taunu wai o le kāpeneta i lea wha ai unga ua fuafua ai mai a inga, o le a wha alawi loa lau tele mo le si le fia pisinisi ma a inga uma le motua upolu, o ngai o inga le a wha tino le teita inga lea le malo, e wha tonton wai le wha soaina o le tise. Mo le sila fia o le teimi muri na iei Samoa i se tūlanga wha pea, o le teimi o le pipisi o le wha mai COVID-19 malaiva. O lo wha taria nei se wha saralaunga aloa ia mai le malo, e wha ilo ai ai ingo le a wha tino, mo le iai o le motu o polu i tūlanga ma ale, ono o wha le tonu ua fiai le tise maua, ono o wha le tonu o wha ilo le tai o le malo, e pe o tō tonga se afi fianga, o ta ele fanga matanu ngā manono ua wha le tonu, wha pēr waia ele tise māno losi i lalo o lele ele. Ua wha tino ngā yo inga tāle whengai uma ele mālo o mo le whaia o se tonga fiti e fufo ai le wha le tonu o le tise i le motu o polu. E pēr na o mai afi e wha o ngā wha vai teimi e fesoa swani i lea wha le tonu, ai ua wha tau mai fo i mafi fo e lua, lea ua wha moe tau nu i le masina o kuso. Ai le whaino inga tu stara ma le te tai o le wha tua i le tua Samoa o tasi. Na whaali ai le sunga la auli le ua te apola te Valfosi Smith, wa la tau mōni mawina, wa le aise feso ta inga le pāle mia manisi o minister de Kāpeneta, i le sa ili o se fufo i le wha le tonu o le tise, e wha sino le finangaro o la auli le wha ilo ai le minister o le tise, o lona manatu e whaise su enga sa ili ei mafu anga o le wha le tonu, ai o le minister o tupe ua ia wha iloa, le tatau ona whaatino o se state of emergency, po le whai o se whaasirisinanga le malo, e wha mawina aloa i aile a fia o le motu upolu i tūlanga ma ale,
ona o whaale tonu le tise. Ma o tu ia ese le popole ai temine nei pe lava na matu whaiatu Samoa. O le tau ave lea, e le whainga malo, e le o atoa le whainu mela, i lalo le whaavae tauna ave le tunu. O tu a inga whaafita uri la nei tu le mai. Wa matana le o ngā tusa ma le tu la fono, wa matana o wha le lou le manga, wa matana pu le artangata i elana me whai, e o mato mai tau atu wa consider le minista o tupe le SOE, ai anga i mai le minista o EPC e consider le whaingo se susuenga, whapitoa ni tanga luenga. O le fesili, o la le mea na le whai aina susuenga ina whatoa mato u whale atu tutonu. E le mena sa tauna whai o le ilo uma, po anga luenga sa ngafa ma le whainga malo na umatu. O na iloa lea o le standard ma le status o lai iai, a seta me uma tongino ai talafu o a mela iai ma me uma whapena o na ilo lola ia oina e tauna ta oto ai tūlanga o mea o le a fuafua mao mo lesi se furu rua sfuta usanga peita la to yoso mai leile ale nei Commission of Inquiry o ile la su ia o tūlanga na mai manatu ai e te tau o na avel wha mua le mele le teimi nei first priority e malo le teimi nei wa ai le mele ai mele pe pawa pola le awala e taunu mai ai nisi o fufuanga e rei fai titia le avatu le whaftai le mtanga alwenga nanga leo te mai tau wa tele ngalwenga leo fo ia no wa e wato ta tipi uma ia la uma ia golf course sa fa pefe mai le lenga leng sa mai la le underground le fa le ton sui mai le leina le lunga to fa ui mai le wire a emona e le ia se swinga a le sa swinga moni mudi e tala mudi mudi o fa le ton wa fi ton o fa ne ton e le lever block e tiro il PMU le na mai e le lever le na sifi mo mai me tai a lawam tanga manono a sifi mai fu lo so me a to le ma le no mai tau le sa no nga le pule o le EPC ele io o le lifespan o afini ile tai tolus furtau sanga e ola i e au no manisi me to e faia ya le tai afa le tai mi le poloketi de nei ia a leu fa le tonu o le fesili la aisea mai o le tal sanga fo le na le batu la nga u te lo le fato ase e atu nei le pule o le EPC e masalo pe fato atolu tau sanga pe fata tau sanga pe a tu atula fai asi ma ale o le mele na mai ono le taimire nei ma le meo lewa fai le tua inga po o aia ma fuli e fa le ton o le memo mua le matou tua lalo fa tino mo mua le taimire nei fix mo mua le fa le ton mo afi e no mai lo le se sa ili le mata tu lo lava le mata o le mai le mele tupu ma le EPC te loe le se fa fitau din fato atupu nei pai si umi fa nga solo mai per nei fa la poptonga al malo tasi nei fa la poptonga tele tupe o lo ta vidi e ton ai se ala nga tongi pili mo li uma le tunu ato o le feilo inga tu stala mal te mai te pale mia le songa fua uma vai na fa lia le fionga fia me na mi mata afa o lo o fa mua le sa ili o se fofo e tau fia i de fa le tonu le au nanga o le tise no fto asi de sila i lea i se komisi sue ai o se fuanga fa pea e alu e fo i matu pere malo o tala amata i o le nei vai o se fo O le na ua mawhai o na whaafonga le tātou atinu ui le toi whaasalalawino o tātou tala mai Samoa i le neifu vanga o le fiafi. Sau ni mawhanga nātu ia e le tau whautanga vai e tipi o tanga vai e sona whaapoponga. A mata o le neifu vai aso ia male amatanga o tātou ngaruenga. Ia pe o na iei le tau walungo whi amu ngaruenga le whai ungo le lava yaso pe o na iei tātou. Ia vi ia le lofa malanga le leio le tua leo o tātou waulia mai le aso ngafua ia o le aso tolu suma le tasi le wakako i e sawa. Ia le na, ia wa tātou iei le aso muli o le nei masina,
ia matulanga pe ona yeile masina lona tolu le ni tu sanga wauma lona winga ia kai au ka ko savalia le aso mo o le masina fo ia mai loa ilo le vave o le alu aso le mele o ye tatu le teimi le nei whamta iatu le to whau tanga vai e tipi au tanga vai ia mo le tapena ino o tatu tala mai Samoa pe ona whaafonga i le tatu o tenu i le tau le valu le tai aona li la le ngata fo ilole tu la sfurma le lua i le woli ia pe ona ye le teimi mulumuli o whaafonga me le tatu o tenu i le nei vanga la fiafi ma le tautua le to whau tanga vai e tipi au tanga vai seisi ona whaapoponga i le tau le valu i le aso a tai au i le lofa malanga le leio le atua. Ia au le fanga solo le tanto por kalame si tanto savan valia tu foi va ile talo le tau ia poani tu lango ile talo le tau mo tanto le matango le neva yaso fanga solo ia ia fofanga ia amesi au fai unga pe ona ia la pata ia tonga e se tsunami ia pe ona ia inisio mafu e pe ona sofa ia i tonga ile fai unga le neva so fa tele tua ia ele ikeli ni la pata ingala na e au na te wo tu Samoa le na la pata inga tasolbea o lena yeile whaatantala noanga ia ale te itai o le tātou malo i tāpenanga ia pei o ne iei nei whaalavilavi whaafusei ia le ola patai e fo i tātou i le neiva yaso. Se o tātou savan vali talo tau on tāne me whaasolo lo tātou porkalame nisi o tātou porkalame pe o ne iei ia le amatanga o le nei fo i vai yaso. Fatalo lau tala ne le tau mo le so mele aso atai au. Wingo le tau mo le so e maatele ina awa oa e iai nei tima to ulu ma e ono mamafa mai timunga mo sina taimi i le awa uli. E angi mai savili mai matu mo le ne yaso. Le vela whamawina luas lima tikeri ma le malu luas fitu tikeri. O le angoto ifo le lai le afiafia nane i le toi luas lua minute i le tu lai valu. Mo le aso atai au e awa oa e nisi o taimi e iai taimi o le tai au ma le awa uli o le ava ai timunga ma e ono mamafa mai. E angi mai savili mai matu fa solo ina malosi mai le tu saute sifo i le awa uli. Vevela whamawina mo le aso atai au e luas lima tikeri ma le malu luas lima tikeri. O le ausa i le lai le tai au atai au i le luas tasi minute te ai le tu lai fitu ma o le angoto ifo i le toi luas tolu minute i le tu lai valu. Lau tala nau le tau mo le so mo le aso atai au. E ole na faina whaafonga le tātou tinu u se whapoponga ia o le tova inga le talo le tau mo tātou le matango le neva yaso whanga solo toi le aso atai au o ngā totono le neva yaso seisi reporti o le tātou talo le tau i le aso atai au pia tātou waulia mai i le lofa malanga le lei mai le tua whanga solo ia matapena ia iau fufuanga o iei tātou le matango le neva yaso matulango le tau ia pi ona iei le Radio Samoa Slima iwa tolu amo i le nei fuivanga o le fiafi. Lele patalo fatu le tato por kalame i le tato tunu le mau mali tato tautua ina ua tu taula le telo fe am ngaluenga sa fe ngai mali tato tunu le matango le neva yaso mano le ngadu due mano fo le fa mano losi ya mo ila taua fa saunia tu mo le sifi le popo le mato le ngadu due le po mano le ngadu lue ina was flipa minute wote ali tu life fitu I'm alive,
E o fanga manu I ululu o la au, awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata, e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua whaaumu titiu le whaiva o le panga. Whapea le tala, a sauni se tiu ngā malie, po se le panga, e matua tā pena le leile umutiu. O le umutiu, e fufui ai se puaa, ia manitau mafa, e ave le tiunga wa e masani nao na po pe lua I le tolu aso o alu le tiunga I le vasa. E whaanta tau nei upu I se wha moe ua toi o seanga o na taunu ulea. E manta wantu o lea ua wha umu titiu le whaiva o le panga ma ua toi o seanga. Ia o na tau lea o lo tantu wha moe. Manuia lau whaasau. Malo soy fua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwatolu a mo, se kia Radio Samoa. Laua tula mai le tātou teimi le nei whaiwanga la fiafi, lua se furuma le tolu minute ua te aile tu la fitu. Ia ole, tūlanga nā peo nei ile tautua le sunga ia ansiawa tui pea atonio.
Whapoponga le tātou por club le mau wha samomoni I la matanga le nei vai aso ta ua telefo I le por club mo tātou le whanau na me se fwoi tātou o mātutua au ngā nei kambanga e te alua fo alea ia o ni vai ngai te tau o iona a singa ula unga fo ia I me whai ki le kale sio ngai ainga o lela ia le ta ua por club le mo oe ia au tātou I ni atu nu palangi a mele o unka ko mai sa mo o le lei ka ko le anga ngua Paka ko il me foi le ka o broken English ya vale ngale ista marita mo le menga wo is marita fa solo a ko ka ia au ngalo ko I marngana sa mo e kinganga is matatu ka ko le ka ya ala faia maka ukia ina walus fuman famiru te tele to live fitu fa fe right me fatalo fa ne tanto wo ma pa anga lunga le tanto Facebook page ma le tanto YouTube channel Amelia fa moana le mafuta mai lunga le tanto YouTube channel ma lo se fu manuia le ngata foi lea le ulua ia li Luisa fui mono ayu fantalo fanti le ulua ia li fa telefata simai le ngata foi le fa tai amosa le mafuta mai I au setalia me le pone lunga le tanto YouTube channel tina ngawang le mafuta mai I coast le ngata foi se uso ya JT ya lo fanti prada o ka e maru le ngadu due ngamat fa ngora vai so kamare le Alo fakutai fa telefata simai solo wanone se fu manuia mai siria setalia fa fawina tanialu ya mai le to telo ne tanto pa nga pe ne ai fantalo fatu se uso ya Mike malo Mike leo nga upu to muli malo se fu manuia mai Brisbane au setalia Fefe wa anu kai au a ko fa lu kunga ti lita la la era me ma wenu poku e quero so ara sa mo e quero ngi lu la po Gentlemen, I present to you. Let's move. Take your hands down, take your hands down, take your hands down, take your hands down. Jump, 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 jump. Push it one, let me see you run. Put your knees up in the sky, 'cause we just begun. Hey, Let me see it run. hey. Let me see it run. Push it two, this is how we do. Triple, double to the right, to the left. Let's move. Hey, Let me shout, shout. hey. Let me shout, shout. Push it three, hey, you dug it with me. Throw your own little swag on this Swizzy beat. Hey, hey. my boy up the halfway boys come on check it in Push it up if you're ready for more. Jump rope, keep your feet off the floor. Hey, I ain't worried doing me tonight. A little sweat ain't never hurt nobody. Don't just stand there on the wall. Patalo fatu le tata por clame so ya alapati tonga nga e afalo malo le so fu manuia fa tele fata simaile nei fo vanga la fiafi male tanto por clame ya fatalo fatu fo ya Jacinta Ma Nelson alo fatu fa tele va mai pelediso so vale se fu manuia ya alingata fo le fatalo fatu ya Casiano Sanele malo se fu manuia fa tele va mai le tanto por clame leo nga upu to muli se fu manuia se usa ya Mikey
Ya, alo fantu faftel fatasmai le nei fu vanga la fiafi male tanto por kalame. Ya, abise ni so lanto pe mau mai le tanto tua mai afi am ngalo nei yaso. Io. Ore sa o ka ko le fale lo vai ko po ngi sa mai le mea. Nos 4 minutos tel fitu. Leo, matofo i tau mafa ese atunu o le Pasifika i le ASP Polyfest lua o Lima. Tātou whaamanatu whaatasi le 5 se furu tau sanga o le nei whaamoemoe i le Manukau Sports Bowl. Mai le aso lua e o atu le aso 5 o Aprila. Ra e maufa i whaafiafianga, tau mafa, ma mea tau 5 ua saunia. Le ASP Polyfest i le Manukau Sports Bowl, mai le aso lua e o atu le aso 5 o Aprila. Pe pauru whale pa u, o loa tau ngofie, ma saulango lango le whaamoemoe. Tangayane i le www.asppolyfest.co.nz. Omega Cars, lua selau Capitis Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole kesi le Omega Cars. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga. E le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu i au anga nuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea i ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. I afi o aso lua ta itasi le itu la e valu. I lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga, ma lau whaasaunga Samoa. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM.
Tele titi la falfitu ile nei fovanga la fiafi tau ma tanto proclame ia ile temi masanyo tanto fa malianga la sfana mula so fu ile so ia pe fa pe le solo wa so fana wa nevel amali tau le tanto leina o matala tu mo tolu fitu tanslima vitolu ia fa ona fa nga mai lunga le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel Radio Samoa slima vitolu amo ia pe fa nga mai le tanto email le on air at radiosamoa.co.nz mo le yai le famariang o le aso whanau mo le aso soifua mo tātou i le nei fo i aso ngā fua tātou au le mai le lofa maranga le lei o le tua tolu fitu ta silima i tolu tātou leina ua tatala mo e whatalo fatu ia asenati tu ua le mafuta mai Christchurch ia lo fatu asenati whaftel whatasi mai le nei fo vanga la fiafi ia le ngata fo i lea hano hahi kai nano whatalo fatu manor se fumanuia le mafuta mai le nei a fiafi kai salina ta mati tufunga se fumanuia mai Mangry Bridge whatalo fatu ia le ngata foi lea Leonardo Maposua heiso manor se fumanuia whatelo whatasi mai ele tanto por Calame Pelenicio Sovale ia le sene sa u guarantee manor se fumanuia lo fatu whatelo whatasi mai ele nei vanga le fiafi male tanto por Calame nai tanto i meni le utanu mai a pele lili Famarianga ia le atoanga o le luas fulu lua tausanga o le atali i Francis Richards Lili i le aso. Mātou te tatalo ia iei pea le alofa o le li i mo oe le atali i ma ia toi foa inisi tausanga se tele o lo langa ma ia ieila na wha malolonga i lutino a wanga luenga whianga i ma oe. Alofa anga e le mavae o mo mātou uma o uso matu fa fine lo tamamo cousins ai fa silsilia lo fa angolo nana a kenese fa lili ya mo lo waso soifua manuitele lo waso fa nau ile nei fuvanga ole a fiafi leisa tato fa marianga lo tanu mai a vai luanga fa le tolu fia fa manu yantu le aso fa nau le tali ya Dion Aswelu fa le tolu awelua po le susunga ile li a faife autala ya auda fa le tolu o le aso le nei wato i eilo na luas fulu maletasi tausanga e ui ina tanto le mafuta ono o loo whiangai o e male misiona i le tala ino le nganuenga le tua ai le tu ailo matou lango i ate oe ia male nganuenga manuia tele lo waso whanau le so alo whangia pea e le tua to e whapopo nisi tausanga se tele mo oe le atalii matou te misia lava oe ma matou te alo lofa tele mo oe aura whaletolu alofa anga mai o ainga o malava i Australia, New Zealand, ma Samoa e whaasilisilia alofa anga mai o mātua pele ia pupu mai vai luanga. Ia ma malae whapea si o tua whawhine ia vasa ma si o uso ia whawhili. Manuia tele lo waso soifua ile nei whanga ole a fiafi. Sa mai leisia tātou imeli leua tanu mai le nei whanga la fiafi mai vasa whawhetai le tua waulia mai oe la whawhine pele Stacey Vasa liu tai le se fulu tolu nei o tausanga whawhetai le tua le ola ma le malosi o landa tausinga ia te oe le pele wa ia foa i sesi tausanga e te ola i le nei o langa o whaingata mai se tātou maftanga le olanga nei to anga le onga ma wha o ngā pēa tā leni e tele o fo ina mai le li mo oe manuia lo waso whanau wasa fa manuia le tua i lobo langa alofa anga mai o matua ata and tai o usu ia Charity and Sinta brothers TJ and Navani a sili mai lo nena ia o le amalanga atu Samoa i le so we love you so much ia manuia tele lo waso whanau ia pe ona yele tātou whamarianga ele nei whanga ole a fiafi e se kako whamanganga ele mai er kako pokalame whamol molo se kwa siaki aku pe se kako whamarianga ia ona tātou wolo le tāle tātou pese o le nei a fiafi ia e wolo whatoi mo ila tō umalava waulia mai tō waso whanau maso soifua i le so e alele te lola na paula na ne o tātou whamlianga malo whaanga leo tenu mai e tau le nei fōwanga la fiafi ia mai lato uma lava le ua aulia mai le so tō aso whanau maso soifua malo lava le onsai whaftai le atua i nātou sanga e tele ia ua tō aulia mai le lofa malanga le leo le atua talo i le atua ia tō e maua ni siaso ia e whaapopo ma fōa ia te otou ia wala ma fōa ia maftanga manai ainga manai whanau i le nei fōwanga ole a fiafi ua tātou iai
Mai le pulenga mana o whengaluenga Radio Samoa Sflime Vitolu a Moma Ria Tele o tō waso soi foi le so. Fantalofa ma whawhei loa I Queeni Savelio alofa atu manuia le nei afiafi. The twilight glow I see them. Blue was crying in the rain. When we kissed goodbye and parted, I knew we'll never meet again. Love is like a dying ember. Only memories remain. Through the ages I'll remember. Blue eyes crying in the rain. Someday when we meet yonder, we'll stroll hand in hand again. In the land that knows no parting, blue eyes crying in the rain.
Ie uangi ua lola ua pea ua besani Wapa ule fetu lela satu ile mai lua mai o matangi Ako ai foki le na ua tu ile aula sami maelani Ola upele la uma amora Fola ua tu ile taita fola Sia uluku esile la lelei se foia na tifina io na podei ai te fa ai na oe ua lairo fa bene ele rosa a fai de amor sei Nai whaafifianga so fifiloi mo tātou le lefu vanga la fiafi ma le tautua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mo. Pantalo fatoi se uso ya Mikey. Alo vaku Mikey vavtele vatasi mai le ngata foi lea. Pantalo fatu ya Oliana malai imi. Semu le mafuta mai pelenisio sovale ma lolo se fumunuia. Ya papalomano alo fatu ma lolo se fu papalomano vavtele le vatasi mai. Kuini sa velio ya ma le totelo na tanto woma na tanto paanga le mau ma le tautua Radio Samoa se furuli ma iwa tolu amo ile nei fovanga la fiafi fata lofa fa pito se uso ya le vau oi o fese me o anga ile upa se uso lo fatu uso vai le mulo usale nei fiafi ya le ngata foi le totelo tanto woma na paanga pe mau ma le tanto por clame e non just fu tolu minuto na tale le valo Oh,
Si fonga batango feel na ya ni sho foi PCP na ile tanto por clame ne vanga la fiafi lambe yao le mafuta mo ile tanto por clame fatano fatu malo le se fumoria lo fatela tu foi fa tele fatta si mai le ni fo vanga la fiafi le ngata fo ile fatalo fa le tanto por clame ya oliana bala emi marito tele ne tanto mo ne tanto paanga ya pe ona mau mai le tanto tua misio le tanto por clame ile nei fu vango la fiafi valu bidu tele tuto na talo le tu la valu talo valu fatasi mersunga fa fenga pasta poni fonuti ya malitanto por kalame ole tu le upenga ile no lot por kalame masani tanto ya ile fiafi osonga fu vai aso te tasi ya malitutua ale sunga fa fenga awala fa mo la to fa penaona fenga markuka wani nei vainga santo to me ngafi ya ko fa nga ngai ka lo sia le na a awole fa tau nga ina langa o tau nga ta fo le sui fuanga o ka ko ya a fa pesa fa lele a tau samia nga ngafi ya ole ulu or kap a yo faingata la ona le alofa fo fonga fifia fa ola totonga lola lele e peye pupula Tauto maya ilo umoenga Sauna maya lo leo malu E fai malai le malulu Avea malangolo mafana fana Wala o ilo uanganga Falling up a oceata Fanana iai o unei mata Fai oe maso ama upaanga Momo o iai o teine matama Sauna maya lo leo malu Fai malai le malulu Avea malangolo mafana fana Wala o ilo uanganga Nayo uinga o te tiwai Peise angelo ila uva ai Se mamma lo lima se fa amau Le lo fa mo oi e fa avadau Sauna maya lo leo malu E fai ma
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu ia ua nganu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea e ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. Iafi o aso lua taitasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga ma lau whaasaunga Samoa. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se aunanga family noto mai le company o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tofa le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe sota imai ulungia Peter Prenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car .nz. Mori mau iwa ainga, leo, matofo i tau mawha ese atunu o le Pasifika i le ASP Polyfest lua o lima. Tātou wha manatu wha atasi le lima se furu tau sanga o le nei wha moe i le Manukau Sports Pole, mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. Ra e mau whai wha fianga, tau mawha, ma mea tau lima ua saunia. Le ASP Polyfest i le Manukau Sports Pole, mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. Pe pauru whale pa o loa tau ngō fie, ma saulango lango le wha moe. Tangayane i le www.asppolyfest.co.nz. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Mori mau iwa ainga, leo, matofo i tau mawha ese atunu o le Pasifika i le ASP Polyfest lua o lima. Tātou wha manatu wha atasi le lima se furu tau sanga o le nei wha moe i le Manukau Sports Pole, mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. Ra e mau whai wha fianga, tau mawha, ma mea tau lima ua saunia. Le ASP Polyfest i le Manukau Sports Pole, mai le aso lua e o atu le aso lima o Aprila. Pe pauru whale pa o loa tau ngō fie, ma saulango lango le wha moe. Tangayane i le www.asppolyfest.co.nz. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā vale lauiloa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sa tā vale, le aise laisene pe maua le laisene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fisosoani mo oe, maua le tatou cashback pe a mana mia le fisosoani. Ta lofa lava Samoa o a whaile nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le matoto atu si tolu se lao Craysel Frontman Rewa, pe faso tai mai le mato telefoni, over te lao rolo a fitu whaiva na walu, pa fisili mo en po alofa. So fase fua. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umia iso fale motu le lumanai. A whai fo i iso fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga, e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame, o le malu i fale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhai aiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafi o soruru wa yaso taitasi, se fulu e te aile whaa. Tasilima i watolu amo. Radio Samoa. Fatalo fale tato por kalame ya sa lote se manu tafale mafuta mai malo se fu manuia le ngata fole se uso ya maiki. Fatalo fatu fo ya fa vale le fu semi. Malo se fu manuia le ngata fole fatalo fa ya kopo eti le mafuta mai. So se fina tau se fu manuia fa taile fata si mai le ne fu vanga le afia fima le tato por kalame. Sina leo le ngata fole fatalo fatu uso ya sak. Le ala ita fea malo se fu manuia. Ya fatalo fatu fo ya lavi yao umi malo fa taile fata simai ele tutua ala Radio Samoa fulima eva tolu amo ele nei fo vanga le fiafi watale valu fata simai le sunga fa fengainga pasta poni for the tea mole tanta por kalame le tutu le upenga ele le loto usimai al fafonga.
touched me, Lord. You lifted me up from valleys, from where I was walking with no hope at all. When you touched me, Lord, you healed my soul from sin. Thank you, Jesus, for your precious love for me. When you touched me, Lord, you lifted me up from valleys, from where I was walking with no hope at all. When you touched me, Lord, you healed my soul from sin. Thank you, Jesus, for your precious love for me. Touch me again, oh Lord, touch me. I am a sinner, more of you. Touch me, Lord, I may be blessed, anointed and clean. Atu mawina pea le mamalu ma le silisili ese o elo mātou tu al te male alo ma le nganga pa ia. Mātou whaftai atu o no lo lei ma lo alofa ma lo whamaoni ai mātou le aso le tua. Le fo o mātou tau no mai fo ele nei teimi. Wa o mātou wa ia fo ele mo mali atu o le la. Le mala malama sa mātou iei whiau mga aluenga. A wai te tae mai sio mātou wola. Whai ona mātou o lia maili nei teimi. Wha moi moina o le mātou por klame. Mātou te whaftai atu mo mātou. Evi i atu lau swafa. Si ti ai oi me mawalunga, me silsili. Whane ne e mawhai aina lau swafa. Ele nei lava fiafilo mātou tua. A o tumu lava o mātou loto le fia ma le oli oli. Pese o mātou loto. Evi i ai o mātou nganga i whaftai ai oe. Mātou te whape atu. E moni lava e le lei oe le tua wai whaavavau loa lofa. Mātou whaftai me o malawa na e whaia e le aso ia e mātou. Sa e tausi ma leo leo ma pui pui mātou mai le tae au se i o mai fōle nei teimi. Ia o malu mai fōle pōngi sa. Mōle mawina e o mātou tangata lo ma tau tia. O au lava ngā luenga ma mana ma o fōwhanga. E le ma wha ma tala talaina. A wā o e lava na e whaia mea o mai o lava le tangata o le pale li o au ngā luenga. E tu i ele mana waola ina i e loa le tangata o na ola ma watu i atu o ele vi inga. Ta pua i atu o le atua e au me uma. Ka pena se nganga mātou te o mai le fiafi mātou te ifo ma ta pua i atu o le atua e silsili. Wha manuina oe o na mea e whaia mo i mātou le ni aso whaftai le atua. Whaftai te leo no Yesu le whao le tanga. Tongi o leina ai o mātou tangata mai le polonga le angsala sa mātou iai. Whaftai o ese wha moe moe o le tangata ola. Whai e o na sau whanga atu le manuia o le ola e wha wawau o umana e saunia.
le tua mātou te vi ia lo suafa. Whaftai Yesu, whaftai, ona o le wha o le tanga. Whaftai lei awa no mātou ngofie, te tai mai fōle mātou o le whātou nuina le mātou pol kalame. Ai mātou te wala watu le tua, au le i amteina le ngā luenga. Ai mātou te le i oifo fo i le whanua mo le suoto sina e ngā lulue mo whaia lo whina ngalo. Mātou te wala watu i le mana o lo nganga pa ia se iangi maia. O se matangi e wha susui na ai loto mo whina ngalo i mātou uma. Wha se fua atu le lau le ele i nei e wha pena. O na tō sina o mātou loto e wha longo e pu e le wanga o le malu o lo lava whina ngalo e ala i lau upu lo mātou te mā. Wha susui na ai o mātou loto whina ngalo o lo nuu mau tangata. Maua se wha silinga mā losi. Wāre mātou sawalinga o lo whaia nei. Tālo ia e whaasawina nei teimi. E se ina fwoi se nganga o na whalawe lawe i whalongolongo i mātou. Meise o tangata i nei fiafi. Mātou wala watu le tua. Ia amataina lava e oe i nei fiafi il mātou mata upu. E i wha i wina fwoi se teimi o nei po. Te tai lava e oe ma e wha i wina mea uma o le a mātou whaia. A mai ai le ngā luenga al tangata. Ia mai lava le whātau wa ai le au auna. E tu inatu i atu oe. O le vi inga o le wha manu, o le wha ni tanga, o le mamalu, o le sili ese. Ia vi ia i pēr oe le atua o le tamale ala oma le nganga pa ia. Nei oso umalava o le wha wawau. Wha wawau lava. Ono Yesu o mātou te tālo tuai. Ameni. Watalo whātu fo ili nei fiafi i lau whasausaunga Samoa. E le mātango fie fo i o le nganga pa i o le tua mwhai ona te tai mai i tātou. Tātou au lia mai fo ili nei tu aso, na nei taimi o le fiafi. Mau fo nei avano mātango fie o tātou mai tātou te mafuta, ona le upo le tua. Watalo whātu ai le pa i a lasi o si o tātou tunu. Mai lava i ona tumutumu se i o nei u. A ta alofa i le pa ia malma malo o Samoa. I lau whaasausaunga le nei fiafi. Au auna pa ia le atua mau tau masiofo i so stovine. O lo mafuta mai ma mau fulnea manoa tātou te ngā lulue whatasi ala i lau tāpuai. Ia ai au tu atu i le foi le nei fiafi a wāse opu mole pa ia malma malo o Samoa. Whaftai lau tāpua inga, whaftai te talo, whaftai fo i lau osi ngā taulanga. E le nei vai o sāu ma vai atu. Nā lo le launga, nā lo le folfola, mā lo fo i le tautua i le tua ma lona whina ngalo. Whamanui atu le tua e tu sai ma whaiva. Tiu te whao si taulanga o lo e ngā lue ai ma o tātou ngā lue ai whina ngalo le tua. A ta alofa i tupu mai e o si o tātou tunu o Samoa o lo mwhai ona mafuta mai mwhaafonga mai ni fiafi. Me se foi nai o tātou tu asensina, ta mamati nā mātutua. O lo whapena o na tāpoi mai e le nei fiafi e le tātou ngā luenga. A ta alofa i atu tau ma lo le talo, vi ia le atua. Maua pe au tau le manuia mai le atua. Maua le soifua ma lolo ina wā. Tiu te mawhaiva, whenga iai te tono ainga. Fautua ina o ainga, me se o whanau. Me se fōla au tau nofo te talo i le aso ma le aso. A ta alofa i uso matua whawhine ta mamati nā o loo whātau toli i tono mōta ngase o nao mai o le tino. Lofa le tua ma whamalo lo atu. Pa i atu le mana o lana whamalo longa. E ala i le swafa i Yesu le tātua li. A ta alofa inisi o lo i tono whalipui no whanga saisitia. Tuli i whasalanga whaale malo. E alofa le tua. A maa whanwhanaina oe, ma wsosa ni atu i nei teimi a o to e sea i mainga. Whamni atu ma. E ma alofa atu i atu tau ni e fiafi. Tātou ma futa le tātou pol klame. Wsosa ni atu. Le upo le tua i atu e. Au iei nei vai tau o le soifuanga. A talofa atu le pa ia fo o Samoa.
e le au whainga luenga nisi o ngā lulu e tūte mi whaiwa nei fwoi pō. Whelawa se meo e ngā lue ai, mai se foi o so se atunu o e mafuta mai ai a whai o e whainga luenga. Tono for whainga luenga, lungo le ale tele, e renga te foi leo tono mauta malawa o lo ngā lulu mai ai nisi o le mamalo le tunu. Whata alofa atu, e atu tau le nei fiafi le swafo Yesu le tātou lii, ma lo tātou whaola. Whata alofa i le pa ia o Samoa o lo ta ape i tulu ingo lo langi. So se vaenga, so se atunu, so se pito nuu. Ia po whea lava se meo e mafuta mai ai. Se nuu se malo lo e au mawai o no sailinga malo. Sailinga manuia fo ili nei lolo langi o lo tātou iai. Whata alofa atu i atu tau. Tātou Paul Klamere nei, tātou wheloa e foi. O le tutu o le upenga i le loto. O la auto ona fol nei o poni fonati, tātou mafuta. Ia, e ui lava le mamao mea o lo tātou no fuai ma wala walai. Maua le tātou whelo inga nei e whiawhi ala i tātou sanga mese o le tātou mta upu. Whata alofa atu. Whamanuia le tua i atu o e tusa o le tātou mta upu nei e whiawhi. Ia, e whata alofa fo le mamalu le tunu i nisi o Asia si mai tonu le aitele o Kilani. Ia ona uni mawhitanga. Le ngatu e kalesia o ainga foi. Ia le ngatu foi leo whalewe lave o le soifuanga. Lofa le tua, whamanuia atu i atu o tau. E whastei me tue te liwa i a inga mnuu, ia ma atu nuu o ma au mau mana nofu ai. Whatasi le tua ma futatu i atu o tau, a whenga i fo i ma fuafuanga i tono au Kilani nei, tue te liwa manuia, e vi ia le tua. E se fo inisi o tue te liwa atu i Samoa, ia manisi fo o sauni ni malanga i Samoa si o tātou tunu pele, ia manuia fofa umalava. Ia e whatalofa fo i le sunga ia sauni i fiafi o ma ngā lue whatasi atu, ia whamnia le tua i le fiafi ma haso uma ngā ruenga o lo whenga i sawa mese lau whenga ruenga Radio Samoa, mi ia le tua. Ia whai fo stemi mo mol nei, whato a e whaafonga mai ai le tātou Paul Klamen leo le tutu o le upenga le loto, wata alofa atu i atu o e le swafo Yesu le tātou li, o le tātou whaola, mi ia le tua. Whai fo e nisio si o tātou watunu o lo whengai ma whalewelave a mesel malanga a mliu mleoti, alofa le tua ma whaamafan whanatu lo na nganga i atu tau le po. E fo nisio whai longa o lātu asu whanau, e fo nisi ntu whaatsia le saklameta le whai piponga, ia whamanui atu i atu tau, i asu soi fua, i meisi fo tu whaatsinga o tau, whengainga le whai piponga, whamanui le tua i atu tau uma. Whaaptos whamanui i le nisi fo le whanau sa, au ngalua e fo le tu whaatsinga le nei fo i vai sa, e le saklameta le whai piponga, ia whamani atu le tua e le sunga ia sono, Iosefa ia misifoi ia lana mana mea, ia ima paila, tito, tu whaatisia, ia e le saklameta le whaipuiponga e le astonai. E kalesia le Harbour Praise Church i Mangele, ia misifoi o ainga ma kalesia sa mafutai, e maise ia ainga ngalua, whamanui atu le tua, e tusai ma le whamoe moe o le whanau. A ole nei fiafi, ia o le a tātou o loi le fiongo pe ia le tua. Tonu vo nei fiafi ia ua whairo atu fo i stemi o mwai atu tulanga o le tātou ta upule nei. E le whamoe moe o le atu mwhai whamai ai le fiafi nei. O le tātou mta upu e winga i le malo le tua, the kingdom of God. E vi ia le tua, awa o whaftai fo i le mamalu le tunu na batuni fi au, e fo nisi na malawa tu lava ma tel noa ma fisili, e ni nai fisili, masalo pe tolu pe wha fo ni fisili. E winga le tātou mta upu, me se lava le mele wo o i le tātou mta upu le nei fiafi. Ia po le ale se senga o le malo le tua i le temili nei. E me se fo i o le lumanai.
Le tātou te tala noa whaamai ale lei the kingdom of God at the present. Po le teimile nei le tātou te iai. Teimile nei. Mai te tau lava o na whaamautuina ma whaamanino ina ia e loa mai sila fia. Ia lo te tau ona e malmalama ma au loa tātou loa whatasili tāua o le teimile nei ma le malo le tua. E le tue tau fo i tua le tele o whaapunga ma mea o woman toi wha repeat atu ma toi wha iatu le tele o mea winga i malo e lua. Ma le lalangi wha nā tura o lo iai e lua ni malo wha le nganga o lo iai. Ala tuli matai lava le wha tāua ino le malo le tua. E mai se le teimile nei anga i le lumana. O le malo le tua le teimile nei tātou tāua fo i le Lukas fulmal fitu whai pua lusu fulu. O lo iai ni saunuanga Yesu mal whai pua lusu mal tasi. Whamanino atu o le tali a Yesu i le au farisei o le lātou fisili. Pe o mai a whea le malo le tua. O le fisili le ala au farisei o. A le sa tātou tāua le manino o le tali a Yesu. E whaamautino ai fo i lo si le fia malo uloa. E moni lava, o lea ua iai le malo, o le atua le temili nei, ai le umawhaio na vaia, e le umawhaio na vaia. Pio le mea sa whaana nau iai tangata Iuteia, tangata Israelu, the observation of the kingdom of God, o le malo e vaia, e mawhaio no lato, ai atu o whaato i lalo, e le lato Mesia, ia le malo o Roma. Mea ia sana unau iai tangata i o mai le lātou Mesia. Le fo i fisili ai fo i lau farisei o le fisili lava lea. Ai tali ai Yesu i upu o loo whaata waina i le tātou mata upu i le nganta o vai aso mwai atu. E a le fo i la tātou toi pai ai. Awa ua tali atu Yesu, e le o mai le malo le atua, ma le vaia e mata, observed a kingdom that we can see. E le mwhai, on tātou observinga pe tātou te vaia, pe iloa, pe mori mawina, se mori mau, se malo e mwhai on tātou vaai u whatuina, o sau, whatu i lalo le malo, o le lalulangi, e le i o iai, e le i o lona teimi. E whamai Yesu, a ua iai lava ia te outou le malo o le atua. Sa la le sila le mena, na iei se visili. Sa le fui le nta watangia mai se manatu se tasi o tama, se tasi o uso, se tasi o vaiaso. Le whaupunga lava lea, mai se lava le tuspa ia wha Britannia. The kingdom of God is within you. Whailana o ao pe manatu ole te leo nistangata. O lo te utala Yesu i le whapunga lea. Mese lava le verse lea. O le malo le tuana o wha fiofi tu tonu o lo loto. Within, ono le upu lea, within. A o le tele i o isi lo minga wha Peritania. La tu tele o wha o ngā ina le upu lea within e pe ona i le King James. A o lo la tu wha o ngā ina le wha o punga saoa. Among you, or in your midst, po lo wa yai le malo le tua, e te tonu ya te outou, e lo te tonu la o lo tolu tangata, a o te tonu o le society, ma te tonu o le community, ma o le wa yai te tonu o whainga mea, a wa yai Yesu i nai te tonu, wa vaai i ai lau farisei o wa ai ai tangata Israelu, ma Iuteia. Ang ole whaintai o le whaapunga lea. A tātou o ne e wha upu se upu ia Yesu a whapea. O lau wha mai Yesu o lo umalo ngā woi tu tonu o lo loto. That is a wrong for lele explanation. A wrong context. E leo se whaamatala na tonu whaamatala i na tonu ala nā o le whai upu le tau tala Yesu. E wha mai Yesu, o leo ua o mai le malo, ua utou vaia. O a,
Wa ulava o le tupu le malo. Sisi whaponga mai Yesu, the kingdom of God is among you. Le o ia te outou. Ai le tu wai la le tā ua tele o le tātou whauru whale o le tupu. The king within us. But the kingdom, I don't agree office pe whainta tele se whaapunga whapena. Ua whaofi le malo le tua i tonu ia te outou. Ia i tātou. Because the kingdom is actually including the king and the domains. Se make le, it's a different for le explanation. O le feta lainga Yesu i o le wa ia te utou. O i foi la le maule, tātou te iloa. Le moni lava o le wa ia le mahalo ke riso, a mata mai lava i le teimi ne ia Yesu ke riso. E o mai lava le teimi nei. Actually, na mata mai ale teimi na whanau a Yesu le vaenga lona lua o le malo le tua leo tātou talanoa. Le tātou taua na valo ia pena. Valo ia perfeta. Aina fisili ia tupu e tō tolu no mai sa ili Yesu. O whea o whanau ai le tupu. Le tupu o tangata i uteia. The king. Nā lana whaasao i ne Yesu le manatu le o tangata i uteia. O le manatu e whai ma le malama i le o mai o le malo le atua. O whai longa o lo latu whaatalitali ai o le whaato i le loina leo le malo Roma. Me i o le mana o le vanga observe la tau, e wa ai la tau, saule mesia, ma whaato i lalo le malo Roma. Ai le moni ia manatu mai e whaatalitali. Sa wha maramlama atu e su ele ai ele whape nani mea ai ai lo ai le o mai o le malo le tua. Ma whai o na whai a Yesu ia mea oma, im whai. Ai le o le mea lea na sau Yesu e wha mua mua. Ai o se mea lilo, it's a mystery. O le malo le tua le o sau e au noa mani whai longa pe o na iei manatu o tangata i mea ta o conquer the kingdoms of the world. Fatu i lalo o malo le atua. Paua whailonga i e sau ma le malo le teimi lea, o wawenga. Au isi mea ese mai e mea ia. Pe ona whatelitali e tangata i uteia. De ai la. Le malo o sau e au noa mani whailonga. E wa aia e mata. E na o wawenga ma mea whailonga na. Le la wa ye Yesu o tau nuu mai se fa punga mai su o le o tau nuu mai ati o tau le malo le tua i le lololangi e ui lava o te le whaial mea ngā tu te manatu ai i lungo le funga ele ele ea le isi fitalai ngā Yesu na i lo ai le iei o le malo le tua le teimi lei o le matei o sfulu ma le lua le mata upu atoa lava le nā alo iei ni vaenga tā ua ina ua tua ina fo ia la overseio ia Yesu le tuli ina o le te moni mai le tangata ngungu le na fai mai la overseio o le pule pe le se pulo le ua whao ngai ne Yesu vai ne le Mateo sfulu ma le lua na ia le fai po lusu ma le fafa mai wala ngona le overseio na la tu fai ane lea ana le se anoa pe le se pulo le li o te moni e le tulia le nā tangata e le mfentulia le nā tangata o te moni ia ai fa sa o tu Yesu le foi pelusu mal va mai a foi o le nganga o le tua o te tulia ai a o te moni wa o mai lava le malo o le tua ia te utou. The kingdom of God is right here. Aisa la refer Yesu ia te o le tupu ma tauria ele i tupu ale me le tātou te whaatelitali o le mea tonu ta o le malo o iei se tupu o iei ma se malo le i taitai o no o le taimil nā le tātou te o te eile vaenga lua o le tātou mtaupu i le malo i le lumanai o mea tolu te ngano i tau pena uta ua se mea o mea nein whai ua e le tātou mtaupu msau pe tasi o mea tolu e winga le malo le tua le teimile nei talu mai lava le aso le Pentekoso momua o le malo le tua ua iai o na tangata kolose momua pai pasuma le lua o lo whaaftai atu le tama ua ia sauni e tātou ia te tau on tofu si e tātou le tofi o le aupa ia o le malam lama
tofi o le au paia. Po le malo o le atua i le temile nei le o tātou fale ei ai lilo. O ia wana la vea i mai tātou mai le pule le pouliuli. A uan au mai i tātou i le malo a lona lava alo pele. O ia u tātou mawali tong yola i lona toto o le faa maanga loina o tātou ang sala. Mai au mai a mai le pong sa. O le temile nei, wingo le malo le atua le temile nei. O le nga lue le nganga o le atua e au mai. Tangata mai le pong sa, po le malo fa le nganga o satan. E au mai i le malo o le alo le atua po le malo o le malama. Tatu tau le aso lente nei, e tasi ale aseta o lo fitaua i ei malo i e lua. Ia pe i fui nisi mea o le mea sili le na fa autu e le fitaua ingo malo fa le nganga i e lua le temi nei o tangata. Tau fauina o tangata. Tau satani e tau fwea wat tangata o le malo o le malamlama, ale fui au tangata o le malamlama e au mai tangata o le pongsa. Amen. E tu sala pe te fai mai wa e siksengi le malo. O ni usila po fea lava le malo ai a fai e te leo iai le malo fa le nganga o ke riso le malamlama. Mai maulo siksengi. Ai sea. E te oti o uoti tātou te o i le whaafanonga e whaavavau mā tātou sitseni na. Ai sea. O le tātou nu moni le fai mai le Filipi e tolu o lono fai upu e lusfulu. Awa o lo tātou nu moni o lo i le langi le. Our citizenship, our real inheritance is in heaven. Mai le tātou te au mau le lo langi le. Amen. O le melo na lua, o le malo le atua o lo o tupu pea, ma whaato o te leina tangata, ma te usuman tolu. Tuk tala i su le fuor sinapi. Mena le tupu le temin lei, a mata mea la sol Pentekoso, le ulua i fua, whao leina tangata, ma o mai le malo le tua le lau ngā Peteru. E o mai al temin nei, o le alawa e tupu le fuor sinapi lea. O lo o tupu le malo le tua. A o tangata o le ulu fali tu tonu o le ekalesia. Amen. Ekalesia la le eta nge ke fu visiri mai po ale ekalesia le ele o sau ekalesia mala o ekalesia. O le ekalesia lilo. O le malo lilo o tangata o lo o ola e tusa ma le fina ngalo le tua le temi le. Tangata i o le malo le lilo. Ele o se ekalesia o lo i estemi ngei. Tangata uma tali tonu ya Yesu maola e tusa o le lato te utinonga o lo iai le taimi le nei i le lalolangi ai le iloa fato ai loa la le malo lilo le i le taimi o le si tianga to ai loa le ekalesia lilo le i le taimi o le si tianga o le ekalesia ma le melon tolu o le malo le tuolo o ola fefiloi matangata o le malo le pongsa nai le mateo sumal tolu pe lu sumal fai o lava le tolu sul fata o to mai e fata o le malo o le tangata na sau lulu ma tolu na saito ai sau fo le tangata lulu mai lana fo saito leanga o na ola fata si e lava lea amen me langa e tolu e lo le taimil nei the presence kingdom of God me taua those are the free elements of how the invisible kingdom of God is functioning right now. Amen. We ye tangata. Aka ko kele longa o le tua e lolo na. E lona malo lilo. O lo tupu. Leva ai o tatou mata. Ai tatou te loa. Langa e whengeta. O le tupu fatasi a malitita ania. Amen. After ai loa. I le aso. E fio mai e Yesu. I le sitianga. Ia o le siri, o feo ia nei le tupu o le malo. O feo ia Yesu. O le taimi nei o lo nofo o ia i le tuta matau o lona tama. O se nofuanga maua lunga. O lo ia i le pule au au, e le o ia i se isi lava pule, pe on famele feso mta mua mua fe pe lusi fulu. Na ia matuanga lue ai i a keriso. Ina ua toe fatuina mai o ia na ie uoti. Ma wha nofo ia te ia ilona i tūtau matau i mea o i le langi. Ma i sili lava o ia ia lii sili uma
lava o le lalolagi, ma fai pule o le lalolagi, ma e ua malolosi le lalolagi, ma lii mai ngoa uma lava e tā ua, e le ngata i le o langa nei, ai whapena foi le atali. Wow. The throne of Jesus. For mai lawa enthroned, wa yai Yesu i lona nofo ali i le, nofo le alofa tu, no i le tūtam tau lonta ma. E sili o ia. I ali tupu, ma mea uma lava i le laulangi nei. Ai e le taimi, e a fio mai e o ia. Ma wha i loa mai, lona nofo tupu lea. Pe a o le taimi o le malo lea la tatu o ti ai, tala noa ai, whatau le malo le lumanai. Mantua na fio mai Yesu, i le langi ai awina mai lona nganga pa ia, na fio Yesu le langi ai awina mai lona nganga pa ia, e wha wau le wha lau te leino le malo le taimi le nei. Ina uli lingi fo Yesu lona nganga pa ia i lunga o na so. Na a mataina ai le ka le sia i le lavaso. Aso le Pentecosto le ti a tolu famaisi o ti a lua tolu lua. Na mafua yo na whaalau te leina le malo le atua e lunga o le whangai lele. Mai loa ai le talia ina e tangata o le lalolangi o le malo o le atua. Ai sa amataina mai i tangata i uteia ma o atua i tangata nu ese. Na record e tusa ngā luenga mta upe lua, fai upe whātasi, whāwhitu, whapea foi le mta upe whālo na fai upe whāwa tupu. Ma ua ola, ma ua luatu le tala le leo le malo. Le sa wha maamla maina foi e petelu i ana lava upu, le soo Yesu e whapea. Ua whaaya ina e le atua le nei tangata i lona i tūtau matau. O ia e pule ma o ia foi o le whaaola e avatua le salamo ia Israelu ma wha maangaloina ai a la tōngi sala. Ngā luenga i lima non whai pui tōru sumaltasi. Mai petelu, ua whaaya ina, le launga petelu, ua whaaya ina o ia. Waile tūtau matau o lona tamā. Le pule, whamai e pule o ia, o le e whaola ma watu le salamo ia Israelu. Le lai o maltaimi leu som tō whawhini. O lo iai le nganga pa ia o le atua, au mai e Yesu lo na nganga pa ia le aso le Pentecosto, e wha mao ni e ina i mea uma o le ao o mai e winga i lona ma lo i le lumanai. So, taum tātou fia, awen, e taum waka ko fia tātou whaafitai. E le ngata o le o tātou i tu tonu o le malo. Au le fo a mai e le atua lona nganga e viso soani ai tātou. Ne ia mwhaion tātou tū mau sali le malo lilo le atua lo i el temini e ala le te tonu mawhatu atua ia ke riso Yesu. Mai paula lokal ni tum tau mo moalon fa pe lusu maltasi mal lusu mal nua o le atua e fatu mawina i matou fatasi matatou ia ke riso. Ma ua ia fa'u wina i tātou. O le ua wha mau wha i lunga ina mai tātou, ma ua fo ina mai le wha maonia e le nganga i o tātou loto. Seal us with the Holy Spirit. E loa i tātou o ta ngata o le malo. Whatu mawina, mai Paulo, whatu mawina whatasi, mātou, ma o tou. E ala le whau wina o i tātou. Whau wina ai, e le nganga pa i o wha mau wha i lunga ina i tātou. Se ia o lava i le teimi e fio mai ai Yesu, i le si tianga malona to e fio whalua mai. O le malo o le atua i le lumanai. So let's step into the third and the last part of our subject regarding the kingdom of God. Le malo le atua i le lumanai. Le malo le atua i le lumanai. O le ale mea. O le malo le atua i le lumanai. O le teimi tonu a leipe atatu o sawa iai. O le teimi tonu lea o le afe tausanga o le malo le millenniuma. Le sinai ngoa lo fai ngoa mai el tuspaia. O le malo le millenniuma. O le malo lava leo le atua. O le malo lava leo ke riso. O le afe tausanga lea. Pe a mawai pua ngā mafa po le fitu tausanga fo lea o le
Whaumaina o le whenga le tua mai a kopo po le tua ma Israel. E uma puapua ngā ma mawhaia. Ona so o lo lea ma le teimi. O le mileniuma po le mā lo ke riso Yesu. Ai muli mai ai pe a maea. Ia le whaamasinonga i le nofo ali i sina o le atua. E whaamasino ina ai satani ma le ami o leanga. Ingo le vale na, mea na e vā e to vā i le mā lo ke riso. Ia mea i e lua. Amen. Ia na whaawawina lo leo le mā lo le atua. E ala lea i le langi fau ma le lo langi fau po le ola e whaamabau. Tātou te o te ai i lona whaamala maina i steimi. Teimi o le mele niuma o le teimi leo le whaanofo tupu o Yesu e avea matupu o Israelu e whapea foi ma lo uma. Nei le isaia o lona mata upu e lua. Tu se isaia o lo tele ai walo anga i le ma lo leo ke riso. Se vai tau atu nai fai upu langa i tele fai upu. I sei alom tau po e lua lonu fai upu e wha. Mai e wha masino foi o ia. I nu uma. Nu ese. Ma o i atu i nu e tele. O na la tau tu i ai lea. I o la tau pelu. E whai mau a mea e suoto sina. Lono inga e leto i eise misa po se taua. Lono inga wha mai o le atu i pe o le a lato shapinga pe fai a lato pelu. E fai ma suoto sina, e fai ma aupenga. E leo se aupenga o se taua. A o le suoto sina e ngā lue ai. A upu whaatustusa. Ringa le asuia le taua ma le vevesi i le file mu. Fa mai o le asuia le pelu e fai mau a mea o suoto sina. O lato tau foi o le a fai ma polo e te wa i vine. E le si i atu fo i se pelu o se tasi nuu, i se tasi nuu, la tau te le toe a o fo i ni taua. E alingata fo i lea, le i se e fasu ma le lua fai mua, i le peaceful, ma le righteousness, le mea o le a o i le teimi leo le nofo inga a Yesu. O le a i le file mu, i le lalolangi. Na tu sia le ise Yesu maltasi lo no fai upu ono. E o le fai upu eiva. E lenga te foi le tu tonu o le teimi lea o le a abe eseina Yesu satani. O le a loka ina Yesu satani o lo iel tu sia whaalinga lo na mta upu e lu se fulu. A lo na fai upu mua ma le lua. Whaalinga lu se fulu. Le ave seina e Yesu la loka ina Yesu satani matu inantu ile afi se oli. Ai alo Yesu e faila nofo inga. La nofo tupu mo le afi te usanga. Palongo yupu ia. Na ulo fo ile angelu a luifo mai le langi wo ia te ia le ki e le to e le ngata. Welo na lima fo ile maya ua metele ua pu e fo ia te ia le tālako o le ngata tuai o le tia apolo lea masatani. Na ia fusi fo ia te ia i tausanga e afe. Mara ia le faas, faitaunga i lalo e faisina umi. O le faitaunga mana ia ngai na faina e faitawina. Ai o le a loka ai faile maa lo ke riso. Ia nai ta ua le fai unga na ta upule. Ai ele teimi o le fai unga o le afe tausanga. Toi te tala mai ai e Yesu. Ia le tia apolo lea. Na sau fo lea toi faila na te te ia Yesu. Ma toi muli ai isi tangata na mawhaio na ola i tu tonu o le maa lo ke riso i o lātou tino. Lātou tino nei ma whaio na whao so soina. Ia ma toi pā uai. Ma o lātou whaatastasi ai masatani e toi whai atu le te muli lava ia Yesu ma lona malo. Ai saua i loa le afi mai le langi ma whao matia. Ma tu ina atu ai loa satani i le afi. E whaavavau o lona i unga na. Amen. Na. Mana ia i o whai upu nei pēa e tango e tusi lalo pēa whai o e fia whai tawina. E o whai le tapo inga a tangata umai tu tonu o le malo na e ta ua mai le mta upu len whai tawina nei mta upu e lua tusi e sei e whai upu e lua. E o whai upu e tolu. La vea tangata umai tonu o le malo. Tangata o le alato
ta pua ia ke riso Yesu o le tupu. O la lato ifo ma au auna ia Yesu o le tupu o tupu. Amen. E o mafu anga o le afe tau sanga le ausum tua whawhini. O le afe tau sanga o le nofo tupu o ke riso Yesu. I le nofoa o ta vita o lona te maa. I siona ma whai o ia ma tupu o le malo. E whatau nu o i le tele o walo anga na whaia e le atua. Lea na whai ngoina i te tonu o le whengainga tuai po le upu o le whionga pa ia le atua o mea o whengainga a le atua ma le tangata. The covenants of God and man. Na watu whapitoa la le atua nei whengainga i le nu o Israelu. Filfilia ni tangata te itotasi individuals e whaia ia ana whengainga. E le ngata fo i leo nei whengainga sa watu whapitoa ia Israelu. Aena a watu ma whai loa whapitoa e le atua i lona alopele o Yesu. Ina ua a fio mai o ia ma vea matangata. Ma vea Yesu o ia o se revelation, po o se whai loa atu. Ma le whataun uina o nisi o whengainga. Se ia o lava i le lumanai i le taimi e le i o te ilo tātou soifua. O Yesu na wha autu iai. O le malo lea o lea, tua po le malo ke riso le millennium. E tolu ni whengainga tā ua lava. Na whaia e lea tua ma le tangata. Whengainga mua lava o le whengainga lea tua e ta ua o le whengainga wha Palestina. Whengainga wha Palestina. A le whengainga na whaia e lea tua ma apara amo i le tusi kenese lo nam tau po surma le lima. Promise ai ele tua pena folfola ai ele tua na te watuina lau ele ele mo lau whanau. Ana toi eko mai pena mai as a reality pena whataunuina pena whaoo mai ele tua i ona tangata. Ile tangata na alu e te itai mai le nuu leo le tua sa nofo polonga i tutonu ai kupito. O le tangata i ngoi a mosi. Na lao lo tusia pe record i lalo ele tusia Deuteronome lo nam tau po tolu se fulu. Deuteronome tolu se fulu na toe ali mai ai i ale whengainga le ale atua. O le whengainga e whatau ai le lau ele o Palestina, the Palestinian covenant. O le whengainga lea ilon whaupunga mai ele atua na tuina atu ia moselela alu avele nu ule ile lau ele lea. Mai ao fo yo tou i nei mea uma. Ao fo ia o nei mea uma. O le manuia ma le malaia. Wo tuina atu i o luma. Ma e manatu i ai ile nu uma wa tulia ai e Yova lo tua. Lo tua. Ma e toe foi mai i a Yova lo tua. O oe mau whanau. Ma lo loto atoa. Ma lo nganga atoa. Ma e whaalongo i lona si ufonga i mea umalava o te whai atua i atu o i le aso nei. O te whaae o te whaae, mai ona o whaae lea, ona whaae lea e Iova lo watua o lauta whianga, ma lofa atu i atu oe. O ingo le laav ese mei le tua mai tonu ai kupito, mea sa polonga. Whamai, ma toe wha poto ina mai i atu oe ainu uma ua wha ata ape ape inai oe e Iova lo watua. Mai leo whaupu e wha, a whaia tulia ni o outou i tulu ingo lo langi, e wha poto ina mai oe e Iova lo watua, na te au mai e fo i atu oe, e wha o ina atu fo i oe e Iova lo nuu, lo watua ile nuu sa whai mautama. E whai fo i ia mou, na te angali lei fo i atu oe, ma wha atoa tele ina oe i a sili i outama. E perito me ina foi e Iova lo atua o lo loto, ma loto lau whanau. Ina ia lofa atu ia Iova lo atua, ma lo loto atoa, ma lo nganga atoa. Ina ia e olai. E alui fo i lalo, whai po iwa ngai
ma le fai sfulu le mana ia langa e tau fai stele mai o le fai taunga mai e whaatele ina fo i ova lo tua ia te oi mea umalawa e fai ai au lima o lau whanau ma manu vai wha ma fua o lau ele ia le lei ai a wā e toe fia i ova ia te oi ina ia le lei ai e pei on e fia i au tama o mea uma ia e taua mai i o lo whare tau i le temi tonu a lea o le ato e fo i ai le nuu o le atua i ona lau ele mo lato fia ai i whaamanuianga o le ato e watu e le atua e to tonu o le dispensonia po le temi lea o le afe tausanga o le nofo a tupu o Yesu i lunga o le funga ele whengainga lea o le si whengainga le atua matavita the Davidic covenant na ile lua Samuelu mtau po fitu mai o te fo ina tu fo ilo wa te li o le malo o le nofo ali e whaava vau e le aisona ngā taanga le la uo mai tangata i to tonu o le lau ele a o le ala a sau ma le tupu e le o Solomona le wha au tu iei upu ia e moni e ui o Solomona le la sa au ni alu e whaile fale o le atua ile e le avo le folofolaina i le lua Samuel le am tau po fitu ai le Solomona o lo fa au tu iai le covenant po le whengainga le ai o le ai fa te tau le lumanai i ai Yesu o lona nofo ali e fa vavau amen dai foi po suma le ono o le malo la o le melenuma po le malo le tua o le a matai le nofo inga tupu le nofo inga tupu a Yesu mo le lalo langi uma la vea ima Israel nai le tusi al whaalinga lona matau po lusi fulu e upo e wha ia male fai upu e ono whaalinga e lusi fulu lona fai upo e wha whapela lona fai tawina na ulo fo il no fo ali no la tu ti ai mo tu ina tu fo il fa mesnonga ia te la tou na ulo fo ia nganga oe na vai e no la tu ulu ona o le mau ia Yesu mo le fionga le tua oe ele ifo ele manufe ai malona fa tangata na le tali fo ile fa longa yo la tu maulu po la tu lima wala tu wola fo ma ua fai fatasi matupu fatasi makeriso i tausanga e afe na nofo tupu Yesu e nofo tupu tuai ma oe ma ulea tate lona ma lo ili temile ne lona ma lo lilo nofo tupu fatasi ma Yesu i tausanga e afe a foi toi ta ua mali fai upu ono amu ia mona ua pa ia whatatau le aupa ia, the saints, le ua iai se tofi i le urua i toi tū, e le o fo ia te i le pule le oti whalua, ia te i la tau, e avea i la tau ma whaitau langa le atua ma keriso, la tau te whai ma tupu fo i whatasi ma ia i tau sanga i afe. Wow. Whatasi ma Yesu. Yesu o le tupu si siri e whamai a vea i tātou ma tupu mau staulanga, o le nuu pa ia. O le vaenga lona tolu, o le valu ia ina o le mālole, o le awhetau sanga o le mālole, o ke riso lumana. O lo valo ia e Jeremia i le matau pa tolu tasi, alon whai upo tolu tasi o le tolu wha, moso teiminga e tanga o le whaitau. O le tusia fo i lau whenga inga fau, whenga inga fau, e tusi o lātou loto. Ai leo le papa maa. New covenant. Whenga inga fau e toi o sia ma Israelu. A le whenga inga lea. E la vea atua i matatou nu ese. The new covenant. A le whenga inga fau. Lea na fio mai Yesu ma o sia ma le tangata e ala i le teimi e te tuu i na atu ai. Le whenga inga fau le na.
Teimi o e talia ai Yesu e avea mali I mawhaola. Fa mai leo Yesu I ona so. Fa to a tātou to e aia. Te le fo le tali suanga mun mule Yesu mon so o lena ta ua Yesu le upule o le fea ngai nga fau. O le ipule nei lo toto. O le toto o le fea ngai nga fau. O le tātou tali suanga mun mule nei. To a tātou to e tali sua fa tasi ma outou. Le aupa ia. Ile malo. Ile unga. Po le malo le langi. Upu ia Yesu. Tātou te toe tali sua ile malo. Pe ao o mai. The future kingdom. Winga lela maua I le maftanga lea. Ao le maftanga o le whengeng fau. Na whaia le toto Yesu. Lo inga le wha o le tanga. E te a fia la ma ua a fia I le whengeng fau lea. I le teimi. E le toe tu si ai le tu la fono I o tātou. E foi le se papa ma. Ai ole a tu si ai lo loto. Ma lo loto. Wa fa a fio ai Yesu I o tātou loto. Wa mausa li ai le upu. Po a fionga. Po folofolanga le tua e ala I lo. Au mai au ke research tonu. Ia fai ma faola ma li I a toi. Ila ngata foi leo le tupu. Amen. Tupu le malo lea. Tupu le malo. Fulfillment la lea o le mea lea o le ta o le whenginga fau. E le I a toa I le teimi lea. E le I a toa I le teimi lea na. Tātou maua I le whao le tanga. It was just the beginning. It was a partial fulfillment of what we call the new covenant. The new covenant. Fa'atoa a toa lona fa taunuina. The holistic fulfillment of what we call the new covenant. Pe a tātou fa'tasi ma Yesu. I lona malo. I le lomanai. Tau tia a. Ya, na fu ia o ma Yesu. E ala I wawenga, ma o onga, mea nei whaia, e winga I lona malo, e wha mauti no ai, lona wha tuina o lona malo, ile lumanai. Le Lukas fulmaleiva, patatu su e Lukas fulmaleiva. Lukas fulmaleiva, a lona whai upu es fulmaltasi. La tau whaalongo I nā mea o na toe whetalai atu leo ia I le whata oto. Lela ata ua e lela sau no Yesu le whata oto. E winga I le malo le atua. I le lumanai. E whamatala atua I Yesu I le nei whata oto e whailo atu I tangata. O le malo le atua. E le o mai le teimi lea. Ma lo le fia va ai tangata a o le lumanai fa longo le lo foi tawina la to fa longo ina me to e fetela ia tu leo ia I le fa toto ina wala talata ia I Jerusalema a wa foi fa te la to o le a fa alia loa mai le ma lo le tua te vol te mi walo se mai usi Yesu mai Galilea le la sau Jerusalema e alula na malanga fa tupu le asini a lewa expected ngata le the anticipation of people, of Jewish people, was very high on that day. Famai ole foi o fetala yatu o ia famai awa foi fate la to ole afa alia mai lo le ma lo ole atua. Ole foi o fetala yatu ai o ia. Na anu le tasi ali I le nuu mamao. E mawai so nao e whai ai o ia matupu. I le toi foi mai. Ua wala au e ia na au na e to se fulu. Wa watu ia te ila tau o mina e whanga fulu. Sau e ale lalo. O mai lor whau po sumal wha. A ua I tangia o ia e lona nuu.
Tau le whaatau Yesu le whaatau tole i ateia. Lewa, look forward to ulia whapele la sau Yesu Jerusalema. Ke lo le asingi ma latu lo e whai lo le mele tau whai alea. O le wha uma lo Roma. A leo whai Yesu le whaatau tolea. Na mai, sa alu le tupu, na alu le tupu. I le mema mao. Ai le i toi fo i mai. Na wala au oia iana au auna, ma watu ia ia, na ia mina, whaanga furu, ia o le tala, saulesi, mai o la ua, o maua isi me whaupopo iai, ia saulesi, e fwoi la lesi e tai peo le whaata oto fwoi lele i ta leni, ia. At whiwhai tawina la le whai ungol whai upure sumal whape, o whape atu, ia tala la uli ia na whaatali le tupu. Mai mātou te le mana na o ile nā tangata e whai mo mātou tupu. Le whainga Yesu o le whaatau te whaatau i manatu o tangata. Le whaatali le tupu. A leo sau le tupu. Ai whamai tangata i e le tupu. Se mako ke le manga ngā o le nā tupu. Whamai wa toi fo i mai o ia. Le alau whamai Yesu. Wa toi fo i mai o ia. Ina ua maua lo na ao. E whai ai o ia matupu. Pe a toi fio mai la Yesu. Ona whai ane hei lea, ia wala au ia au auna, na ia watu i tupe, bo meo mina, ina ia o mai, ia tia, ina ia i loa ai te tasi, la la tau whaatau, pe ua whape whea. Ia, sau e aleo le whaamtalang, sau lesi, ia sau hoi lesi. Ia sau whawhia poto, wha mai waluna nala na tupe pola na mina, i le solo, ma whia poto atu le tupu. Na ia le whaipu suma le lua whatu i su, i le uli ia, te le tupu ngau sau le tupu le au na le angae ma le whamani o lau upu lava o te whaasala i atoe wa eilo lava o au o le tangata whaingata ia o le avae le mea na o le tuuina i lalo ia whamailea whaai umai a i lalo ia tuina atu oi le mea ia le tau whaitanghia we ma le li vau nifu a tau le whae ungot fia o le whae lusu ma leono a wa o te whai atu i ate utou ele o iai mea e avatu iai a o le ai sana mea e whaoa mea o ia teia peitai o i lātou ua whai mai ua whai au mo lātou fili e na le maa whai o na whai o au mo lātou tupu e o tau tai mai i nei ma whasioti a te i lātou i o luma mai ua mawai atu ia upu o na mua atu aile o ia ma maliu ane i Jerusalema. Au onga ia Yesu e whaatau i le maa lo o lo o iai le taimilena. Ma le maa lo a misa, le maa lo o lo o vaa ai atu iai i le lumanai. E anu le tupu, ai tu e sau o ia. Le alau tātou loa na fio mai Yesu i lo langi e whai loa mai ma amata le maa lo lonta mai lungo le whangai lele. O le o to e fio atu o ia, ai ei le aso e to e fio mai ei o ia. Ma le Mateo lusu ma le 5 vai po tosu ma le tasi pe a sau le atali o le tangata, i lono mamalu. Ma le au angelu pa ia whaatasi mai ia, o na tie ai lea o ia i lona nofo a lii mamalu. Ma vol whalinga sultasi vai po suma le 5. Wa ili fo ia lona to fitu o le pu, o na iai lea i le langi o leo te tele u whapea mai, o le malo le lona langi, ua avea malota atua lii malona keriso e fai foi o ia matupu e whaavavau lava ua taua o le a whaamasinoina i le whai upulea e Yesu le lalolangi ma o le aia wala awina le au pa ia ina ia urufale atu e fai mo i la tau le malo le atua ai o le aia whaasino le au leilo loa ma le au te tee ma le au fai tio i le sau o le tupu mua i le whaasalanga e whaavavau. Whaamsinonga nā o mā lo i tusia Mateo lusu ma 5 whai upo e tolu tasia o le whaasuma leono. Ta ua fo e la apostolo Paulo i le momolko nito e suma 5 whai upo e lusu ma le wha. Na o ai le ngā taanga e tuina atuai e ia le mā lo i le atua lonta mā pe a uma na wha umatia e ia o li sili uma ma whai pule uma ma e mā losi. O se mea tā ua uso mtu whawhine o te whia pa iai. E tātou te lei la aloa atu i sisi vai ngai whai ua le tātou mta upe winga lawa le mā lo le tua.
e na mia lo tātou malam lama, po o a fea, po le ale teimi, o a tonu a meo le atu tupu. A ole ia fio mai Yesu, e whaatu lona māloi lona fio whaalua mai. E mua mai o ia e ave e seina mua tangata o lona mālo lilo ili teimi le nei. O lo iai le lo langi ili teimi nei, e ala lea ili si itianga. Po o lana e ka le sia, e leo iloa. Tangata whaatu tua uma o lo ilea e ka le sia, ma le e ka le sia. That's his invisible kingdom. Le ili teimi le nei. Mo te salo ni e wha, e po suma le lima, naolo iei upu e peo ma sani on tātou wha longo iai. Amen. Mai waili le pō, wa fio mai Yesu, mo moana toi tutu mai o e woti o ia ke riso, mo wha tasi atu ia te ie iao, o na o atu o i lava leo i la tau, i le langi. Ioane sulfava upe tolu a fai, fa mai Yesu a fai o te alu masauni se mea no nofo i o tau. O te toi sau, fa te tau i le si tianga. Toi fio mai Yesu e vatulana e ka le sia po lona malo, i le si tianga. Lo ifo le lua te Salonia ia o onga l'apostolo Paulo, mtau mua, fitu o le se fulu pe atanga fai tau, mtau mua fai upe fitu o le se fulu. Le tāua tele o le whaatū mauwina o tātou loto, ma tā pena ma sauniuni, mo le o mai, o ke riso malona malo, i le lumanai. Mo te Salonia tolu, no whaipu suma tolu, le ipu whapea, ina ia whaatū mauwina o tau loto, i le matau le ngaina, i le amio le lei, i lo tātou ta māpe a fio mai lo tātou a lii o Yesu ke riso, whaatasi malana aupa ia uma. Ia, ma le yuta e, tu se yuta, tasi alama ta aupa ala whaipo suma le wha, suma le lima. Whaauta e a fio mai le lii malana aupa ia, e mano ma mano. Luinga e ave Yesu lan aupa ia, i le se tianga. E wha mai whai upu muri e lua in tātou whai tawina, e to e fio mai Yesu, e lona fio whaalua mai, whatasi malana aupa ia e mano ma mano, po le ka le sia lea, na ave le si tianga o tangata, whaatua tua i le teimine nei, ma tangata ua whioti. O whailo mai ai, e to e fio mai Yesu malana aupa ia, e mano ma mano, e wha umatia ina le fili lunga le funga e lele, ai wha tu ina le malo ke riso, malo le file mu ma le ami o tonu, i le lalolangi. To e fio mai Yesu, uso mtu whawhine, to e fio mai Yesu e tu vai le maunga olive, i lona fio wha lua mai le na. O lona fio mai si tianga e le tau nuu le langi, e le tu vai le lalolangi, e fio mai a uifona na e ka le sia, i le ea, ma o atu ai, i le langi. A o le fio whaalua mai o Yesu, e whaatūlo na malo nai le tusi o le. Ngā luenga mtau mua whao pe sumanatasi, tangata kari la iai. E whaapei ona, a fio o ia. A pe nā whaona to e fio mai o ia. Ringa to e fio mai Yesu i lungo le maunga o live. Ngā luenga mua whao pe sumanatasi. Le ngata fo i leo lo valo ia e Sakaria, le Sakaria suman wha. Mta upu a tole na lo valo ia Yesu e Sakaria le toe fio mai Yesu matu vai i le maunga o olive toe fio mai Yesu o le a ia faa o le ina le nu o Israelu mai ona fili i le teimi i le taua i amaketo na o lo fa matala ina mai tu se faa linga mta upo sfuma le iwa fa upo sutasi o lusu maltasi ia mai mta upo faa linga sfuma le ono fa upo sfuma le ono lo maua i le taua le amaketo o le taua le na e fio mai Yesu e wha umatia fili o le nuu o le atua. A o le iwhaia le malo o le millenniuma. A mai alea. Ia ona wha tuina lo leo le malo le atua i le lo langi. Pia ona wha mteleina. E le tusia matei o lona mtau po lusu ma le wha. E po lusu ma le iwa. Ma le tolu se fulu. Lea se o whaitawina atu. Matei o lona matau po lusu ma le wha. A o lona fai upo e lusu ma le iwa. E pa pe lona whaitawina. A mawai atu le pupu ngā.
o ia o naso na whapongi saina lo leo le la. E le susulu mai fo i le masina, e pa u fo i fitu mai le langi, e luluina fo i au o le langi, o na iloa i le langi o le whailonga o le atali o le tangata, o tau whaitangi tu i ai o i tu a inga uma o le lalo langi, la tu te iloa tu ai fo i le atali o le tangata ua sau i au o le langi, ma le mana, ma le mamalu tele. O mene o le atutupu, le tusia Sakaria o lo faitawina ma a o mai Sakaria o le asala mo Israelu ona o lo latou te ina o Yesu i lona fio mai mo mua o le latou tali ina i o ia e faima Mesia le sa latou fatel tali ai aisa o le aofo o le asala mo ele matau tia o le fa o le tanga i le tino le whaasawina i Yesu o i lātou mai o lātou fili. Ia tunu mo Salemi uma ma tunu o i sasae ma fili mo Israelu. Leo le au atu e wha umatia Israelu. Ai sau Yesu tauli tau e amketo ma ave e seina uma ma fasi o tia. Ofo Israelu ma tau tia o le atua. Ai lātou lo mulmuliani o Yesu lava lea na sau mua sa lātou te eina. Mai la onga le apostolo Paulo le Roma sumaltasi fa upe lusfuru ale o lua lima luono fa maia ona whaolaina leo Israelu. Israelu uma e pe ona tusia e maliu mai le whaola mai siona na te eseina le amio whaale matau a Iakopo. Fa te tau le fio mai Yesu. La vea Israelu whaletino to e la vea Israelu whaale nganga. Li liu Israelu matalia Yesu le lātou Mesia. Ma whaulu fale le nuo le tua i tonu o le malo. Ai ei lava tangata o le a lātou. Ma a lava o lātou loto. Ma te epe e Yesu. O le si mea le a whaia Yesu ai le whaia le malo lea. Whaia le whaam sinonga o malo. Le na uta ua mua. Lo i tu se mate o mta upe lusu ma le lima. Tolu a whaamsinonga o lo sauni ai Yesu malon ta mai whaia. Whaamsinonga la upa ia nai le lua o nito i lima o whai pusi fulu. E whaia lea i lumo le na foa. O ke riso le alofa tu noa. E pima. Whaia ai le whaamsinonga. O le upa ia lea na orisi itianga. Whaamsinonga lo na lua le whaamsinonga o maa lo. E whaia Yesu i lungo le whangai le ele pe a tau nuu mai. Pe a uma na whaia le tau e amakito. A masino ai tangata e meise nuu mama lo na o lato le anga le lei ma lo lofa ia Israelu. I teimi o le history e meise tu tonu o teimi o pōpua ngā ma mafa. Ma le whaamsinonga mo le muri le ntatu tau ana nei e tolu i whaamsinonga mo te utia. O loo le lumanai. O le whaamsinonga e le nofoa sina o le atua. Le nofoa alii. The great white throne of God. Whaamsinonga la nao satani. Ma le amio leanga. Ma tangata sa lātou whaia le amio leanga. O le si meo le atupu le atua no nofo tangata o le nuo Israelu i o lātou lavalau ele. Mātango fie. Fia ma oli ai le manuia nai le eskelu mta upo tolu suma le ono le whamata langa e eskelu le meo le aho i ai le file mu le atalatala noa ia le alope ma le leona le atalatala noa manu la iti le para ai manu fe ai o le ai le file mu le to iei ni taua le to iei ni fe vesia inga po le vesi le to ye ni tu ngai le to ngi fainga malo tasi le malo tasi le tupu ameni wana o le malo le tua to lia sa fola le tua pe on tatu ta u le lawi le ele ele ke nesse lo no ta pu suma le lima le la fai le malo ke riso i le lawi le ele Israelu mai fe pu suma le valor ke nesse suma lima o le la vaso o se ele fe nga le tu ma Abrahamo fa pe atu ai le tu wa o fo ina atu ma lau fa na o le nei lau le ele ele gata foi le o le ave se ina Yesu le ti Apollo pe on ta mo mua loka ina ma fa le puipuina satani mo le afe tau sanga
a o alo atu Iesu mo lana nofo inga whatupu. Le tātou whaitawina mai le whaalinga o lona matau po lusfulu whai mo mua o le tolu. O lona nofo alii, ma lona nofo, lana nofo inga tupu. Wha mai ale, ia salamo tā vita matau po lua. E whaatu mawina e whaavavau. Ale ngata fo ilea, le lua Samuelu matau po fitu le tātou whaitawina. O le nofo alii e whaavavau. Salamo I fitu surma le lua. O lo wha matalaina ai le pule ao ao Iesu. E whai ei o ia matupu a mi o tonu. Tupu o le file mu. E pule ao ao I mea uma. I le lalolangi. Ma mea uma lava. Na iei le salamo I fitu surma le lua whai upo e lua e o le wha pea e fia whaita wina. Amen. So inga e. Tātou tala noa I le mālo le atua ma le awheta usanga lea. Lea le tua I ngā lalo langi o le ai ai. Lea le tua I ngā vainga o le awa ai ai. E elo tel tonunga ma le tātou tel tonunga e pei ona wha matala tala fo I e le tuspaia. Mai se lawa le perfeta o Isaia. O le Isaia tolus fulma le lua. Whai mo mua. Ngā te whai suma le ono mo suma le vana. O lo wha matala ina ia Isaia, le mātango fie o le mālo. Teimi ia, mātango fie, o le ami o tonu, o le manuia, ma le fie le mū. Amen. O se mālo, e whapena, o na fie iai tangata umai tonu o le mālo. Ai mai maupe ana o tātou lo atu le mātango fie le teimi nei. Se I wawe ai na whaini o tātou filfilinga le teimile nei. Filifili ai mālo I e lua lo I e le teimile nei. Po o le mālo sa tani e te olai. Po o le mālo ke riso I le mālama lama. Amen. Tau tia. Afe tau sanga le umi usom tu wawhine. E fia ai ma enjoy I tātou whaatasi ma Yesu ke riso. Le tātou te talo lea e masani o na whaia. Lo mātou te mai o le langi, pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Lea. This is it. E malo ke riso le millenniuma. Nā lo I le luka e matau pa sumaltasi o lo o mai e Yesu. Le ngata fo I leo le mātei o e ono. Tau pe ono. Kai pe ono nai o mai Yesu. Ia o mai lo malo ale wo mai alve siri ka ko ke ai panga le pe afai o le tatu talo a ele o yese winga o le talo ia o mai lo malo lo winga o tanga te fa tawa nau ia o mai lo malo leanga o a o le tanga ta o le malo te fia ia le malo le amen no ma vai lo le o le afeta usanga le to te tala mai lo satani e fai lona whawhia poto. Ia o mana o whamtaleina. E te tala mai. Te le fo e lua to I ngā tangata o le ai te tonu o le malo. O tangata ia na uifo mai Yesu le au pa ia o eo lātou tino wha le langi e le mwhentu e whao sosoina. Ai e tangata ia na wha uru whale le whamisnonga le whai e lalo nei. Tangata ia na sao mai popua ngā mamafa. Ma le whasalanga le manu aima. Le ano tangata o le atu tū le whamisnonga. Maua o lātou awa noa, e wha uru whale I tono le malo. E uru whale la tangate I tono le malo. E uru whale mo lātou natural body, tino ia, angsala. Ai mamao le mea e lātou te tutu, ma au na mai ai, ma tāpua I mai. Ai wha whea tangata na ori si tianga, e lata I le mea lo iai le. Me ngai sel tā ua o nei mea o tūlanga I le malo le atua. So a ta ua ku langa le malo le tu ta ua vol te minge a usi tangata o kawa I misa I tu langa mo position aya mo tute ta ua isi e kale si e tute a tu langa ta ua I le malo le tu me nga lua I le to lu o sepetei o tina yo ane mai a kopo fa ia Yesu se a o mai lo malo fa no fo le si o ta mai le si o pito fa no fo le si o ta mai le si o pito a fe tu Yesu Mafin, ele o sa umelna. That's not my business. Me ngai pulelo te ma. Ai mai se yo o tri lo malo.
ole au ngani le male request le lom tua mai a o mai lo malo la la voi lo e Yesu voi lo finele e il te mi sa wele malo fa le tino fa le lo langi o Yesu o le Mesia de la fakalia ile lo langi le ave mai le finele fa no fa ming skalis fa prime minister le si fa kulanga maurunga mai Yesu le ringa tau tiute amine tau tulanga amine fua ia ngā ruenga ma lo wha maoni i le taimi le nei. A umaloa ia le millennium, usum tua wha whine. O na o mai loa lea, pe a umalo wha amsinonga mulmuli lea. O na o mai loa lea o le me tau, nai le tusia wha linga, tau pe lusu maltasi, ma lusu ma lua. O le langi fau, ma le lalo langi fau. Ua luifo mai le langi. Amen. La le wingo le mea. O lea o le a whaua wina le nofo tupu o Yesu i lona ma lo. Ai o le a whaatasia ai ma i lato umala. Ai o le a sui be uma. O le langi fau, ma le lalo langi fau. E le to yeise loi mata. E le to yeise tangi. E le to iai se whaavau, e le to iai se angasala. O tu tonu le malo leo ke riso. E le to e mawai se angasala langa le la loka sa tani. Fka koe ali angasala inga o te e sa tani te tala mai. O le whaau wina atu o le malo ke riso pe a uma le afi tausanga. E whaau wau i lunga o le funga ele. O le malo ke riso. O le ola e whaavau. E ola ai fatasi matangata na o lātou a vea Yesu ma li ma whaola ia te lātou. E maua i lātou le manuia ma le ola e whaavavau. Usam tō whawhene o le whai unga hul nā o le tātou mta upu. Nanga leo wai atu ele uma iau. Verses i e fia watu ai te tā lātou le awanoa. Pa i ele manisi o fia walau mai e le tātou fiafi, le tātou mta upu le fiafi. Ia ona e wala au maila ia lea. O le taununga le nao le malo le tua. Le malo le na ave ia a tamu le aise ele lea, le aise palipala, le aise angasala. Le fato ato e maua Yesu, whape na le ato toa. Fata alofa le tato wala au ne fiafi. Alofa. Alofa la sunga poni. Alofa Antonina, malo ia ato le tina, ia. Sauno mai. Alofa i whaftai mon mata upo e silamana i mata upo foli. Ele po. Le umal fia whalongo longo. I ele tua whaftai tele la wai lau sunga moli. Whaasua mai hoi ala fionga ni atua. Ia leo whai ui unata wai le umal fia whalongo longo iai. Whaftai tele la wai mole. O ina hoi ala fionga ni atua ia te awa iau. O te fia tele whalongo longo iai. Lango atu i lau. Por kalame. Ia na pauna se langona vili atuai. Malo lava i lau sunga. Ia manuia tele lava le poa lo whaatu. Whaftai. Whaaso i fua poni. Whaftai whamalo ia tō tina Antonina. Whaftai tele lau lango. Whamanuia le tua. Mai manuia le fiafi toi whelua ilwa asfau. Ia whaftai lava whaaso i fua. Talofa le statu lau. Talofa. Waponi. Talofa ya kopo. Mai taka nini. Oh ia, fair. Taranaki. Ia le li. Ia le tua. Mole o kongeva ya sua paso ia. Mole o me monge vinga le tua ia le pakiti. Ia le tua. Ia le kaulo ko ro su ba te na ia. Ole na ka una ka ko paso di mesia. Ko para o foi do paso na pisa. Ko ia go venga sa ia pa ia di. Ko lo que vi foi de mesia sia ka ko paso ai ma. Cara me foi a Deus bien. Ele. Ele se não vão sem o fim. Ele tu. Eu na papaya iba pele tua ia no papel. Ai mai ero ka paso puni
i kingdom ye dua o yuri mel mama o malo fale nganga le ye nge lua ele tolu ele tas ngale lua e lua fai ko a lua wala lua ka ngunga e pe fa mai ya ta lai do ta tori kasi ala e de io de ala va pia yes Mateo e fitu fai po sul tolu wa sufa kalmani ye o ala va ke de ala ga e puri era salam de o mai ki ma lola nga le lispiko lau kere ko chale ko kere uia ele fa noi le foi la mio leang ya ka ko vai foi la ya puri verdade ya ni ko kere foi aga ka ya ka lo ko ro ye na oh yeah that's right moni lava aga fa pe ko lo ku ya mo ya o winga ya le pa ya so ya mala sai o kus po ya ai do ma fu ko ile ya so mai le mate yo e fitu la banga foi po los maltasi a check ele sa watu le langi la to mo e foi mai leli ko ke la ka lo ku foi le tu se lima o sea la ptainga alu lotu mal mautino ola malam malo ai ole me ka kero ole kalenga ye ade ka ko faolo e mai ko itiki do fa te mai ko ke mai ko itiki ai o dalla va pia Fincare c'è che deve gonfiere de ola falenga. Ola soako. È 24/7. Che miuma. Deve fare che alvaru va per ko excuse me sei. Singa e vale ko no ko de vole. Mo akuso so mo ola ku mo le akuso ko ya fa ku in mere Era que isso vai que vai cair mas eu sou cachê eu não pode a como foi ao gabo eu falo logo para e foi o ca uma fuca numa linha lá né ole pia ele ale a tu mau de ora fa que tu mau do ole família foi meia ole o puare le fio pia ele que tu suei ya ko fa mo era nganga le di ya me foi in solo fa un ka ko sa ri o mare ai me un pon tai manu foi lau a mau na Taranaki família tu ya foi malainga e fa ko ma te foi voalo ya lelei alo fatu ya fa ia se fo ya ha te fo tau e cheka nele la unga ia mantua ila o la unga ile si vai ngata o tatum ta o pulu malo la unga nafi fai le si va per e fa pe fe on ta to ulu la tonu le malo le e lu ala malo i el teminga el pongsa man man fai la le tel pongsa malo pongsa fa fe nga e ulu ile ave o masik sengi ol malo mal teminga Yang fam tala i su ya Nicodemo. Ele tusi evangelia Ioane tolu asto ingo Nicodemo ya Yesu il pongsa fi fsili isa tangata lotu tangata malam lama tu la fono tangata te utala ma te tai tangata tai ala masor salo a Nicodemo ia se mea misia ia e tu se mal mate tio ave mai o tala i o me e fei su mana o ongai e foi le aima e nganto tolo rolo Yesu ya Nicodemo e fai ela na fsil avai la altare Yesu nella fam tala tu ma ole fale fonga ole wala fona u fale e te u fale le malo o che viso per fai te le o mautino po fele malo o lo e ya il temile na e walu Nicodemo walwane ya Yesu le po fa ya tu ya ti rapi o matu lo o le o mli o mai le tua
Wai le mali mai se tasi ona fai o ia o fai longa e te faia. Ana le ia te ia le atua ua tari atu Iesu whape atu ia te. E moni o te whai atu ia toe. A le toe whanau le tangata. E le mawhai ona i loa e ia o le mā lo o le atua. A le toe whanau le tangata. O soloni ko te amo toe visiri. E wha whio no toe whanau mai lo tina. E wha mai Iesu. O le whanau mai le tino lea, o le whanau mai le anganga. O le anganga lea. Na ta wala na fi whapea. I la o mta upu. E whanau mai lo le tangata i lon tina. O le whanau mai o i tonu o le langi lea na ta ua. O le natural world. O le langi whanatura. O langi e whaile tino. Siksengi Samoa. Ai oko meki a le teimi e whanau mai le tangata. O na vea o ia matangata o le malo o le pongsa. Tu sa pete pepe. Tu sa pete le ilo se. Se sengo le leima leanga isa. Ona o leanga sala atam. Roma tolu fai pulusu mal tolu. Wanga sala tangata uma. Wale o ai tātou le vi ingo le mai le tua. Te whanau mai loa. Ele ngata we whanau mai lau langi whanatu. Au o ko miki au ngā vea o ema. Tangata o le malo o satani. Malo lea. Tupu e ale o le tangata. Whaalongo lo le tala le. O le malo o le malamlama. A o lai ola o ia ile tūlea. Po le taiminga ile Italia le tangata. Le tupu o le malo lea. Po le whaalutanga Iesu. Paura leo la wala mwhaiona e sau mo ilisi malo. Anga ilisi malo. E leo se lotu. Po se ingo se whaifi au. Po se ingo se ainga, po se ingo matai, po le alava se si me ele ai ele sao ai tātou le malo lea. Mai Iesu, a le toe whanau. Mai Iesu, le ai e leo le whanau lo tina, leo te whai atu e ni ko temo no. E leo le nā. Luinga, e te tau ni ko temo ona e toe whanau. Whanau whanua. Luinga ala upu toe whanau. Born again. Whanau mo le tina, ai mana o mia lo toe la ese mai le malo pongi sa le ana e ola mai ai mai soifua mai ai. A ngai ile malo o keriso. Luinga ngā o Iesu lava e mwhai on tātou le whai. A le toe whanau, le winga la upu le born again. O le born again. Toe whanau fawina. Le winga le upu born again le upu eleni. Born from above. Whanau mai le nganga, whanau mai le atua. Luinga la o le teimi e tu ina atua i le tangata, lona soifua, ma lona ola, te tala atu lona loto, i a keriso Iesu, e whai ai o ia mali i ma whaola. A whai e te fia, tali eina le malo lea, po Iesu o le tupu o le malo, whate tai mai upu whai ngofia ia, o le au whai e le fiafire nei. Ave ai o mtangata siksengi o le malo o le atua. Iesu e whaftai lau upu wa au whalongo i ai. O lea wa ulo ai o au lava o le tangata sala. Ai o te fia maua lo malo. O te fia ulu whale atu i lo malo. O te olai a o iai ile lalolangi whaana atua nei. O leo o luatua i atoe le tala atu lau loto. Iesu e a fio mai. Ia vea i oe o le alii o le whaola i lo o langa. Pio na whalongo i la upu le nei po. O lo toe whanau e ma whai ai o na oulu whale atu i lo malo, ma oulu loa le mātanga whi. Whaftai Iesu, a wāu o mautinoa, i lo whaatuatua, o au o le tangata, ua toe whanau whawina. Vi ia oe, e whaavavau,
Amen. Ia, a whaina e whea talo nā al whaolutanga ma e tui nāturo lotu le tua. O oe o le tangata o le mālo. O oe o le tangata o whanau fōina. Ua e ulu whale le pōle nei. Ma e ola ilo e tusa. O ai e inga ma tu la fono ma meo le mālo le tua. Lei te tonu o le tusi lea. Congratulations that you are one of the property of the kingdom of God tonight. Since you pray that prayer in faith, the prayer of salvation. God bless you. Paptaina malu le tunu il ne fiafi. Le tua whamanuia iau tangata. Whamanuia atu lo nganga e na whalangolongo le po ila upu. Ya be fo ila upu se luitau os whamanianga. Stoe whamanatu il tangata o lo ola i tono o lo malo. A o lo whaaloto loto lua. Ia pe tu vai lua foi. Ile lololangi. Whapea lo malo. Whamania iau tangata le nei fiafi. Tausi ma leo leo, pui pui ma leo leo atu. Whamania nei vai aso ma fuafuanga. Ma luenga mtiute. Whaiva e whenga ia i le aso ma le aso. Whamania nai mātou whanau ia o onga. Whamania le si o tunu o Samoa si o mātou tunu le nei po. Pe a whaito whanga ia moe ma file mo. Ala whai le tae o le manuia. Vi ia o lo mātou tu. A mangalo so mātou se. Tu mau ia tu le vi ingo le whamanu ma le whani tanga nei oso umai o le whawawa. Ano Yesu. Amen. Ya, Samoa tātou programe la. Tu tu leo penga le loto. Tātou tauru mo le whai unga o le tātou mta upu o le malo le tua. Ia ngā le tua mwhamanuia tele le tua ia to e tuso le tātou mta upu. E le lima vai aso leo whai ulu aso le nei. Whamnia le tua ia to e whamnia le ainga. Tātou to e whailo e vai aso fau. O la auto auna nei ponifono ti fa soi foia. Mo le nei taimi. God bless you all. Amen. Moi tu amo. When you shake up, the radio Samoa, loa loa mai, washing she mai. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, tasili mai batolo. Radio Samoa. This is ASP Polyfest. There's passion like you've never seen, power like you've never seen, and connection like you've never seen. All supported by ASP, celebrating 50 years of ASP Polyfest. Beta Drive Doctors, ile taulanga whaatau I mangele, whaapea manrua, o le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whana witi, o tupui pui la COVID sfuluiva, mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Ala au telefoni, 255 iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I mangele, I taftafane o le McDonald. A manrewa, I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors, Clinics. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasili mai batolo amo. Radio Samoa, kasilima I wakoro amo. Vivi
Leo wa tulai mai le tātou taimi le wati wa te lua sefulu minute le te toi o na tālo leo le tūla se fulu. Ia ma o le tawalunga e fulu na o le tātou porkalame ma le tautua. A le sunga le whawhiangainga ia pe o ne i le tātou porkalame le nā masani ia fiafio a sunga fua. O vai aso te tasi ia o le tu le upenga i le loloto. Ia pe o na i le tautua i le neifo i a sunga fua. Si ia ulia le a sunga fua o le vai aso a sau. E sesio no whapopongo le tātou porkalamele na. Ia wani ngalo, ia inisio mta upu o misi mai e te oe. Ia mawhaione e te tanga e tue view tua le tātou porkalamele na. I lungo le tātou YouTube channel, le ngata whano le tātou Facebook page. Ia mawhaione e tue maua mai e tātou porkalamele na mai le whaai le lima vai aso. Ia monisi na mta upu. Ia pei ona e fia malamala matiri ai. Ia whaafitai fuila na wauna. Ia mawhapena ona pui le tua le tue anga e tumaota malawa. Ia mo fu se malo longo le neipo wa fe amunga luenga ole aso a taheo. Se fulu iwa minuto da tala se fulu te pa fu na minuto le tāpor kalame pa ftai fu mo le tātou au wha fonga mai la tolo mafuta mai. Ia i le tātou tautua i le neifu vanga ole amfiafi. Far
Simfonga bantongo fino sunga ya afana nai. Marisina fatunga mota tole ne vangola fiafi. Moi lo walofa ya alunga ile mafana fana lima. Se fulu lima minuta na tano ni tula se fulu. Samoa for Iua. Le masina e baba aya ilunga maunga. Ano for awila ulimo uma paupaunga. Ayo telefa angaloina. Ola upeleta sima e tutuila. Le lao Samoa. E pupula mai e atu. Ole penino tia fau manisi no fatunga ya pe ona yele ne vangola fiafi. Ina wa tula maritato temile wanti le wato e se fulu minuto na tale ole tula se fulu. Ya manatu foi ole te volunga ina ole tanto proclame bese le tutua. Le radio Samoa flima i vatolu amo. Manuia telemano longa le neipo, manuia foi fe amunga wenga le neiva yaso. Fe roi tanto le aso lulu ile lofa malanga le leio le tua. Sau se funua seu fa soi foia.
na oele tau sana ta unto mai Yesu na yo tafa tafa